Saludo a todos aquellos y aquellas que me siguen desde aquí, desde mi canal de San Juan para el mundo. Voy a presentar a todos ustedes los que son los posibles sonidos de la vocal A en inglés. Pues la vocal A tiene varios sonidos en inglés. Comencemos con su vocal, por su sonido original, que es A, que ese sonido A será siempre y cuando que vaya seguido de una consonante y E muda, o cuando vaya seguida de MB, o cuando vaya seguida de NCI, o cuando vaya seguida de NG. Además, cuando vaya seguida de STE. También tiene el sonido A, siempre y cuando que vaya seguida de R seguida y otras consonantes. También podemos encontrar el sonido A, que es cuando va seguida de una consonante sin E muda. También tiene el sonido EA, que es cuando va seguida de R y E muda. También tiene el sonido de O, cuando va seguida de L, doble L, o cuando está antes o después de W. También tiene el sonido E, cuando va precedida de una sílaba tónica. Ahora comienzo a darle los diferentes ejemplos de cada una. Suena como A, por ejemplo, en safe, que significa seguro. Chamber, que significa cámara. Ancient, que significa anciano. Change, que significa cambio. Waste, que significa derrochar. A en arm, que significa brazo. I en bad, que significa malo. Ea, care, que significa cuidado. O en talk, que significa conversar. All, que significa todo. Word, que significa agua. Law, que significa ley. Important, que significa importante, y así sucesivamente. Espero que sea de su agrado este pequeño video o este pequeño tutorial. En lo adelante seguiré dándoles los diferentes sonidos de las diferentes vocales, para que tengan un conocimiento pleno de lo que son los sonidos en inglés. Y además, después que termine de darles los diferentes sonidos de las vocales, pues comenzaremos a darles pequeñas lecciones, vocabularios de la familia, la casa, el colegio, etcétera, etcétera, etcétera. Gracias a todos.